Malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ nɛy ti naath cä luny jɔw kɛ gua̱a̱m duŋ ti̱i̱t kɛ updates ti nööŋ ɛ kɔn tɛkɛ ti luɔ̱c jɔw kä tɛkɛ ti gör ɛ wä bä nyɔk kɛ thiäŋ yɛ luaŋ ɛ kɔ bia kɛ ciakä nɛ kɔn. Min nhiam ɛn gör ɛ wä bä lar wäkɛ kä gaat Bor cäär kä ti diaal ti kä tin kɔn ɛ lat kɛ ɛn mi ciɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl ji̱ tɛ̈r kɔn ɛ tekɛ plan kɛn ɛ lat kɛ kɛn ce̱tkɛ min can jɛ liŋ wä run ɛ wä cikɛ jiɛɛn. Kä a yöt, min luɔ̱c jɔw ɛ duŋ jiɛɛn ɛ diɛn ɛ wä run. Ruac inɛn ca lat ɛ täämɛ ciɛ min ci ben kä gör ɔ bi nɛy tin kɔn te piny bikɛ tekɛ liɛŋ thi̱n. Kɛn tin kɔn dee ci thiäm pan kui̱ mi cikɛ ben ca rɔ mat kä tin kɔn te kamä nɔmɔ. Ala ɣöö jɛn kän kɛ cop dhɔr mi cɔal kɛ Pathai. Ka kamä nɔmɔ. Yɛn nɛy ti kɔn te piny ruɔlɛ rɔɔdun kä bia dup ɛmɛ. La ɣöö laat ka pɛn gua̱thnikiɛn na ram mi ŋäc story ko̱o̱r ɛmɛ ja pɛn gua̱a̱thdɛ na. Ruac in ca lat tämɛ wa jɛn cikɛ wä kä min cɔal kɛ Nyanɔy, ciɛ cɔal i̱ Nyanɔy. Jɛn cɛ kɛ ruɔl kä Nyanɔy, ram mi ŋäc story Nyanɔy ciɛ Nyanɔy. Yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ cieŋ. Bia ta̱a̱dɛ cuɔ ŋa̱c. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bia ŋa̱c ɣöö kui̱ mi min gui yɛnɛ. A tha̱a̱ŋ kun do thi̱n, but a kä la ti kɛl kɛɛl ti ba nɛy ti ri nöŋ dam. Kɛn jiɛn an a ci jiɛn kɛ kɛ kä a yöt. Kän kɛ ni cop kä Pathai gua̱l man ni rɔɔdiɛn. Ca rɔ yɔt kä ja̱a̱thnikiɛn ɣöö ci nɛy ti̱ti̱ tin kɔn dee pɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p yiɛɛ. Jɛn pa̱nykiɛn ca rɔ bɛ mat kä min cɔal kɛ Nyanɔy. Ruac ɛmɛ jɛn ɛ go̱o̱rä bä la̱r yɛ, yɛn ɛ kä diaal, ciɛ nɛy ti kɔn te piny, ɛ ɣöö jɛn ɛ kɔn copɛ. Kä yɛn gaari diaal tin kɔn ɛ te lipä, gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ ciɛɛr ɛ rɛ̈th thi̱n. Ja bä gua̱a̱th kɛn ala ɣöö cikɛ ben kä min cɔal kɛ Nyanɔy. Cikɛ ben thi̱n kɛn diaal ca rɔ ruɔl thi̱n. Tin te nhiam cieŋ thɔŋ mi kɛnɛ tin kɔn te däär kɛn diaal cikɛ ben gua̱a̱th kɛɛl. Ɛ jɛn an ɛ go̱o̱rä ɣöö bä la̱r yɛn tämɛ yɛn nɛy ti kɔn te piny. Ɣöö ko̱r bɛ ben kɛ Pathai. Ko̱r bɛ ben kɛ Pathai. Yɛn nɛy diaal kɔn ɛ li̱eŋ. Ca bi cuɔp ŋa̱cɛ jɛ kɛɛliw min ci happen. But ca bi cuɔp cɔal nɛy ti kɔn ɛ te geekni. Nɛy ti kɔn ɛ te geekni. Nyɔkɛ thɔm ni kun kɛ mi da̱a̱k ɛ kɛ. Cua rɔ̱dun ŋi̱ny ɛ ŋi̱ny. But ɛ tha̱a̱ŋ kun ti tɔt ɛ kä doth, but ɛ di̱t ni mɛ te kä Nyanɔy ɛ. Lɛŋ aŋa gɔaa yɛn nɛy diaal ɛ ti. Di̱t ni mɛ te kä Nyanɔy ɛ. A di̱t ni jɛn. Ɛ jɛn gua̱a̱ny ca rɔ duɔl thi̱n kɛn diaal ca rɔ ruɔ̱ɔ̱l cikɛ ben thi̱n. Bia history nɔmɔ bia ta̱a̱dɛ ko̱o̱k yɛn di̱t cieŋ. Ciɛ kua̱r diaal la general kɔn jäl kɛɛl kɛ gaat ŋäc yɛn luɔt kä nɔmɔ. Cikɛ cop gua̱a̱rdiɛn kä history ni tin kɔn liip yɛn kɛ. Mi luni ɣöö jɛn ɛnɛ mɛ ca lat kä history min te thi̱n kä tin diaal kɔn te thi̱n. But cɛ pɛn guäthdɛ. Yɛn nɛy tin kɔn ci liɛŋ wä ruɔ̱t ɛ jam kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn dee kɛ rom kɛ naath mi naan. Ca bä kɔl ɛ kɛn gua̱l man ni rɔɔdiɛn. Tëë pan tëë ci dee ben tëë kɛn dee yuac ɣɔn ɛ kɛn. Cɛ kɛ ruɔl i̱ dup kɛl ëë ca lat ɛ history. Kɛn diaal ka dup kɛl. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ liac cali. Kɛnɛ liac tin kɔn i̱ cɔal kɛ liac ruëëthni kɛ liac lëëkni. A kä kua wä lɛy. Ruac ɛmɛ a wee kä gat lieni Wutɔŋ. Kɛnɛ ram mi ciek ɛ gat ba̱yä ni Jɔ̱ɔ̱n Luk. Ɛ ɣöö liac ruëëthni kɛ liac lëëkni. Amäni liac luuthnikiɛn ti kɔn kɛnɛ kɛ lɛ̈ykɛ. Biaŋä liŋ a gɔaa ŋa̱c jɛ ɣöö biaŋä liŋ. Bat ɛmɛ cɔal kɛ Nyanɔy ɛ. Min tekä history mi ŋäc yɛnɛ cɛ cop guäthdɛ. A jɛn gua̱a̱th ca rɔ maar thi̱n ɛ täämɛ kä jɛn ɛ tekɛ thi̱n. Yɛn gaari diaal ɛ kɔn te däär cieŋ. Bia kɛ luɔt ni Pathai. Yɛn diaal bia kɛ luɔt ni Pathai. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Thilɛ nuäär mi la cam liac ran. Kä liac tëë kɔn dee ya liac kä Pajut. Ci Barkadhali mi thi̱n kä cikɛ ria̱ŋ. Mun ni ɣöö jɛn ca ko̱tkiɛn ca kɛ la wi̱i̱ di babäni diɛŋ aŋä gɔaa. Ca ko̱tkiɛn ca kɛ la wi̱i̱ di babäni ca kɛ cu ka̱p cɔɔr ɛ kɛn. Kɛ ɣöö go̱r kɛn ɛ gɔaa ɣöö jɛn. Ala tin kɔn ɛ bi tuɔɔl a prec kä kɛ ci kɛn kɛ cam. Cam ani ɛ liac ɛ tɔ̱ kɛ ɣöö liac gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. So yɛn biakä luɔtdɛ ni Pathai. Kä mɔc jɛ kɛ guuk mi di̱i̱t jɛn gua̱a̱ny cikɛ pua̱t thi̱n ɛ täämɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Jɛn gua̱a̱ny cɛ kɛ ruɔl thi̱n, cɛ kɛ ruɔl kä Nyanɔy. Min te kä history. So ruac ɛmɔ jɛn ɛ nɔŋ ɛ raar a la update ɛ nhiam kä go̱o̱rɛ jɛ liɛŋ ɛ jɛ gɔaa yɛn in kɔn te piny. Mi rɛw däk ɛ duŋ kuan music kɔn in jäl kɛ kɛ ɛn barak. Kä barak ni kiɛn diaal ɛ kuɛ tɛm ni dhɔr mi cɔal kɛ Duk. Ɛ bän ni gua̱a̱th nan ɛ cikɛ ben ni cikɛ pek thi̱n. Tekɛ kɛ kuan ti jäl kɛ kɛ. Kuän mi cɔal kɛ Iruth kɛnɛ kuän mi cɔal kɛ Digik. A wa kɛn ca kä muɔc kɛ luäŋ. Liɛŋɛ jɛ ruac ɛmɛ. Kɛn ca kä muɔc kɛ luäŋ amäni min te kä yöt. Bä yɛ kur jiök ɣöö mi tɛɛkɛ ram mi cia la ka̱pɛ cä jiön i̱ yɛ cuarɛ kɛ cam camɛ kɛ nɛ. Mi cɛ la tekɛ gua̱a̱th mi cia kä muɔ̱m piny thi̱n ti̱ti̱ kɛ ɣöö mi̱eth. Jɛn mi cia thal la mi̱eth ɛ nɛɛkiɛn kɔn i̱ cia käp kɛ kɛ. Mi wa wä camɛ kɛn ɛ bikɛ tekɛ ni naan diɔ̱k bia kulɛ mi̱eth thi̱n. Latdɛ jɛ nɔmɔ yɛn nɛy diaal kɔn jäl kɔn ŋa̱c jɛ kɛn barak ni kiɛn diaal tɔ̱tɔ̱ bia kɛ rɛɛt. But jɛn tɛɛr ɛ ko̱r kɛ dup diaal. Cɛ go̱r ɛ ɣöö jɛn bɛ ko̱r ɛmɛ bɛ rial kä ko̱ ŋäc jɛ gɔaa ɣöö ba dhil ni mi juɔc kä jɛ. Cɛ kuan ti cɛ moc kɛ luäŋ cɛ kɛ nööŋ. Kä jɛn ca lar ca kɛ dääk kä barakni. Ti̱ti̱ kɛ kɔn kɔn luɔ̱c jɔw kɛ gua̱a̱m mi ciɛk ciɛk kä lua̱ŋä kɛ ɣöö bia kɛ ciɛk kɛ nɛ kɔn kä jiök ɛ gaat bo̱r cäär. Ɛ ɣöö ruɔl ɛ rɔ̱dun. Cɛ kɛ nööŋ kä Nyaanɔy. Ciɛ ku duɔ̱ɔ̱r ɛ Nyaanɔy. Cɛ kɛ nööŋ kä Nyaanɔy kɛn diaal cɛ kɛ rol cɛ kɛ nööŋ gua̱a̱th kɛl. But cuarɛ jiökkun. Cuarɛ kɛ jakä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ duɔth baaŋ tuɔ̱ɔ̱mɛ jiökkun. Ɛ nɛy ti̱ti̱ bëë kɛ Nyaanɔy. Kä nɛy ti̱ti̱ duɔth jɔw ce̱tkɛ min cia la̱t. So update ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ nööŋ ɛ raar. Ɛn ɣöö känɛ röm kɛ kɛ kä Pathai duundɛ ɣöö yɛn nɛy diaal kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ. Luɔtdɛ ni Pathai. Luɔtdɛ Pathai jɛn gua̱a̱th ɛnan ɛ ca lar ɛ kɛn ɣöö jɛn bikɛ wä to̱l kɛ jɛ bikɛ wä ni kä wa̱a̱t. Mi nɔŋdiɛn kɛ duŋ gat ram a kuëëc nɛy diaal ɛ kɔn ɛ ci thiec. Ɛn ɣöö ŋu mi la result kä ko̱r in wäärun. Result ko̱r in wäärun ba nɔ raar. Ɛn nɛ kɔn ɛ la spokesperson dan. Kärɛw. Ram mi te piny mi te kä front line. Thilɛ ram mi te gua̱a̱th te thi̱n ɔ. Ba nɔŋ raar ɛ kɛn ba yɛ bä la̱t tin kɔn in ci rɔɔdiɛn la̱t. Ala guiöök ti kɔn in ca käp guäk ɛ lɔw. Guiöök ti ca käp. Kɛn diaal ba bä la̱r yɛ ɣöö jɛn ɛ guäk ɛ lɔw ciɛ ɛ guäk ɛ ji̱ nyaŋ. Ɛ Buliak ciɛ ɛ gaany. Kɛ kɛn tin diaal ɛ kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ wur mi cɔal kɛ ja̱ŋ kɛ kɛn nyin kɛ ti cam ɛn tɔ̱rɔ. Mi te rɛydan kɛ guɛk mi a wi̱i̱ tuɛŋni. Ba bä la̱r kɔn ɛ kɛn thilɛ ŋä, thilɛ ŋä jɔw mi bä luäŋ ni jɛ kɛ lat. Ba bä la̱r kɔn ɛ kɛn liɛm ni kɛ. Liɛŋä jɛ mäth ɛ muɔ̱ny muɔ̱ny ɛ ɣöö jɛn. Tɛkɛ ga̱yni a ciökiɛn yiɛn. Luni ɣöö ga̱a̱ny ɛ jɛn kuäni la puɔ̱thkɛ la ka̱ŋ wä cɔw nyiɛɛt ɛ ja̱a̱ŋ. Gua̱a̱th ëëdan ɛ cikɛ dee wä wä puth ɣän bakä mi naan. Dee kulɛ nööŋ cɔw nyiɛɛtkiɛn. Ca kä cuɔ ruɔ̱ŋ. Ca ŋa̱c ɛ ɣöö tɛkɛ ga̱ny di ca ciökiɛn yiɛn lakin lar kɛ jɛ ɛn Buliakni. Tɛkɛ Buliak kɛl. Mi cɛ tuec ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Känɛ kulɛ ni pa̱t. Tɔ̱tɔ̱ ba kä nööŋ raar ɛ kumɛ. Amäni tin diaal ɛ kɔn ɛ ca rɔ̱diɛn la̱t. Ba raar kɛ ɣöö jɛn ca kä ruɔl kä Nyaanɔy. Ca kä ruɔl kä Nyaanɔy. Ba luɔtdɛ ba ŋa̱c ɛ di̱t tin kɔn i̱ cal kɛ di̱t cieŋ. Kä ba luɔtdɛ ba ŋa̱c ɛ kɛn general i̱ diaal. Ko̱ŋ ɛn täämɛ ɛn täämɛ. Go̱rkɛ jɛ bikɛ ben kɛ guuk mi di̱i̱t. Ba kasarat ba kä latdɛ kɛn. Gua̱a̱th tekɛ thi̱n ŋa̱c ɛ jɛ. Mäni yɛn ji̱ peny bä ŋa̱c ɛ jɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ. Rɛw ti̱ti̱ bum kɛ tet kä jɛn go̱o̱rä a jɛn käth in jɔak. Min te kɔn thi̱n. A jɛn käth in jɔak kä yɛn gaat diaal kä jɛn käth in jɔak kä kɔn diaal kɔn ji̱ palä kä jɛn käth in jɔak kä kɔn i̱ ti nan. So ti kɛn kɔn no̱o̱ŋ raar kä jɛn jɔ̱ɔ̱ŋ ca ka̱mä nɛ kɔn. Ɣöö bä bi lo̱ŋ yɛ. Ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi ta̱yɛ ji̱n ce̱tkɛ min ca la̱r yɛ. Nuäär.tv lätdɛ kɛɛl kɛ kumɛ. Mi tɛɛkɛ mi wa wa̱a̱ ŋuɔ̱nkɛ. Mi cikɛ na̱n mi cikɛ jakä na̱n ɛlɔ̱ŋ. Kä guɛckɛ jɛ la ɣöö riɛlkɛ ba ka̱m ŋä. Ba bɛ la̱r yɛ mi cia ŋä nɛn ta̱a̱ raar. Liɛɛbä ni mi nan in bëë raar kä nɛ kɔn. Ɛn ni ma ci tuɔɔkɔ piny mi dak internet diɛn ba ka̱m kɔn. So la̱rä jɛ yɛ ruac mi ciek kɛ wän ɔ kɛn ci tuɔɔk tɔ̱tɔ̱ ko̱r bɛ ben kɛ Pathai. Gua̱n di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ a Pathai. Pathai jɛn gua̱n bi ko̱r ben thi̱n, yɛn gaat Lɔɔkä diaal kä Nyirɔl, yɛn gaat Lɔɔkä diaal kä Akobo West, yɛn gaat Lɔɔkä diaal kä Uror. Tuŋ di̱t ni jɛn a wä kä ŋa̱t kä cɛ kä mat kä Nyanuay wä ci history ben kɛ gua̱dɛ. Bo̱o̱r car Nyanuay history cɛ ben kɛ gua̱dɛ. Mun ni ɣöö tëë diaal tëë kɔn ɛ ya lat kä history cikɛ pɛn gua̱thdiɛn. Ca lat ram kɛl mi naan a ca wee li̱k ni rɛy lɔaacdä. Jɛ ruac naan a bä pek thi̱n ɛn ɛmɔ a Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ. Naŋ a jɛ kɛ rɔ kɛɛl kä kuɛ a cia kɛ nɛ kɔn. Ɛn ɣöö jɛn a jɛn information a ka̱m a kɔn. Mi dɔ̱ŋdiɛn ɛ duŋ fundraising. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal ma la ciöl i̱ yɛ kɛ fundraising ɔ. Mi lät kɔn nɛ kɔn nɛy ti kɔn te nänä. A jɛn i̱ joc na. Tɛ ti ŋuan ti lät kɔn kɛ. Cuŋ kɔn cua. A la cuadä. Mi cɛ nɔɔk. Cä mac ni nan dee luäŋ kɛ kap. Kɔn naŋ kɔn gaat kɔn duel wal. Kɛ ɣöö thilɛ kɔn duel wal. Rɛw ti̱ti̱ lät kɔn kɛ. Kään täämɛ kuɛ tɛm ni panä jɛ ci ŋɔa ca rɔ̱diɛn rep. Jiɛ ɣöö ji̱ ji̱n ciek ɛmɔ. Ma ŋuɔ̱t di ken nɛy ni copä kɔn nɛy diaal kɔn in ciöt. Bɛ raar gua̱a̱th ti thi̱n ɛ nyamaar. Ci gua̱a̱thdan cop kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn banɛ dɛy gua̱a̱ri kɔn banɛ kä ka̱m raar kɔ banɛ wä kɔɔr wuni kɔn. Mëë la kɔn a lät kɔn mä Nuäär ni wal. Cɛ ben guäthdɛ. Kumɛ Jinubä Sudan känɛ kɔn raan ɛ päl kän kumɛ ni cop. Ca lat ɛman ni kɔn mëëdan. Mäni ɛn tämɛ cɛ kɔn bɛ jek kɔn ri̱i̱mɛ. Käm ni gua̱ru raar. Biɛ nöŋ gaar tekä front line tɔ. Gua̱thni diaal kä a yöt amäni rɛy lɔɔkä. Kä a yöt amäni rɛy lɔɔkä. Ɛn tämɛ ciɛ gua̱a̱k kɛl. Ci käth rɔ nyɔk kɛ kueny canɛ te ka yiani kä a yöt. Kä ɛn tämɛ te kɔn ka yiani rɛy lɔɔkä ti ca rɔ rep pan. Bä yɛ la̱r mi ciek kɛn ɛmɛ. Ɛ ɣöö ji̱n mi wa ji̱ ku copä ram bi copä. Käm ni ɛmɛn tekɛ ji̱. Ɛ jɛn la̱tdan ɛ lät kɔn ɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn go̱o̱rä ɣöö bä nyɔk kɛ lo̱ŋ yɛ. Yɛn nɛy diaal tin kɔn tin cia la̱t ɛmɛ cia la̱t ciɛ kɛɛl kä ruaadɛ. Wanɛ kɛ wä nhiam kɛ la̱t. Ka̱mnɛ dɛy gua̱a̱ri kɔn raar kä ja̱ŋ la kɔɔr ga̱a̱nɛ kɛ kuän. Kɛ ɣöö wut mi bum puɔ̱nydɛ la luäŋ ɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ lätni. Mi luni ɣöö cieŋ mi pɛl la tɛɛk kɛ dɔk guärɛ mi la tɔ̱ wä cɔwdɛ. Kamɛ dɛy gua̱a̱ri ku raar yɛn män diaal ci gua̱a̱th cop ɛ kui̱ gua̱a̱rä kä kɔn. Wanɛ kɔr ga̱a̱n ni kɛ gua̱a̱r. Yan ni buɔ̱t ga̱a̱n. Go̱r ni kɛ bieyni ti kɔn la yan kɛnɛ buɔ̱t kɔ ci buɔ̱t bi lo̱ny. Ɛ jɛn duel walan namɔ pla kuothdan ɛ ca kɔn. Duel walan ɛn tämɛ kɛ kɛn ti ciek kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. So ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ ba ka̱m yɛ bä rɔɔdä ga̱r raar. A Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ ŋot ɛmɛ te waŋdɛ te guiy. Ma bi tuɔɔk ɔ ba kɔn la̱r yɛ duundɛ wä yɛn gaat bo̱r cäär. Kä diɔ̱ɔ̱k ŋɔa yɛ jɛ kä nyan nɔy. Ci Kuoth kɛ nööŋ kä nyan nɔy ca lat kä history. An kuɛ kä wä kɛl. Bia ganykiɛn la kui̱ kɛl. Bia guiɛkiɛn la kui̱ kɛl. And then bia buliaknikiɛn la kui̱ kɛl. Mäni lɛt ca daŋnikiɛn bia la kui̱ kɛl. Mi kuɛ yɛ wä kɛl bia kä cuɔ ka̱m general lakiɛn kɛ wä kɛn bikɛ kulɛ ria̱ŋ. Thank you so much. Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ.